Neli men ke Samson putame Samson ta penang penung nangchethang u-e. Phurui pulote majok ta nangchinilo. Labang ke phurui pulote majok arong le dam tame neliphan nangbisatlo nangchinilo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non puthot nelitum kedo abang ke lake Volongkom Aji mate Rongnogor pu ta pulo. Dak arong amen uson abang te ho? Langsun Terang arong. Langsun Terang arong di. Terang arong pulote ladak amekar lo. Ilitum kachinghon Samson Terang. Pini alangli along kevang athepi abang ke lamthe isi ajai mek along abang ke alangli penang an aningkan pen lo. Alangli jasemet Sivo Arnam si alangli ardom bom. Lapen ke alangli phurui labangso Arnam asi kacholong abangphu lo. Pen penang an aningkan pen alangli methan kekor punon, meng kekor punon, mate phurui karchu punon, penang an abangphu abangphi atum aphan pame bom vang bomlo pusi nelitum Karbi Anglong Live pen sami birta longlo. Pen alangli avideo sami penang an viral lo, alangli ruithok ang aphurui. Alangli koson pen lone alangli kenep. Penang an alangli rescue operation ta dengpon bomlo, mame hem jongsi phurui lutchok pote alangli si dam pen kenilo, rescue damlo pen alangli labangso koson pen tong Arnam ke abor kelong lone sitame phurui ke alangliphan ke archu masi archuchelo. Lapen archu sitame thangthe pusi alangli penang an kaningje lapuson dolo. Lasi pini angton pen alam, ahokpet alam chiniji aphansi pini alangli phu akengri si nelitum Karbi Anglong Live pen nanghumri lo. Non nelitum kedo abang ke alanglitum ahemtun along lo si nangdolo. Phu nangliphan lapuson Karbi Anglong Live pen labangso chingki chethan ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan akero pipajirlo. Lapen nangli men chethan noi, nangli rong amen chethan noi lapen nanglitum, nangli jasemet ar labang phurui Arnam keplang atomo kosonsi nangli along kedo ma labangso alam angton pen nangchethan un-e nang. Labang ke, dak abang ke, dak arong abang ke Langsun Terang arong lo. Anke halaso ahut dawai kelong la. Nangli men chethan noi, nangli pu. Neli men ke Samson putame Samson ta penang penung nangchethang u-e. Phurui pulote majok ta nangchinilo. Labang ke phurui pulote majok arong le dam tame neliphan nangbisatlo nangchinilo. Labang ke, anke la dawai kelong abang ke aphrang ke neli. Nangli hem sarbura sarpi? Neli hem sarbura abang ke Sing Terang. Sarpi amen? Anke sarpi amen abang ke Basa Ronghangpi. Do-ik lang ma? Ave-iklo. Mahinda avelo. Korte bang ko-an nangtum? Korte bang pho. Ingjir ke? Ingjir bang pho. Tangte phu nangli la koson pensi nangli la phurui Arnam atomo abang kangthum damlo? Labang ke kelong abang ke aphrang ke bang hem si kedodun he. Kedodunlo amatsi chainong ingbo choklo, so kachiridun amatsi laso kacharchu along thekdun loklo. Komantu aningkan pu lake? Labang ke 2006 aningkan pen lo. 2006. Penang an aningkan dolo. Konat adim lo ke? Borjan. Borjan. Koloso arong lo? Tarurong. Tarurong di. Ko-an apor lo nangli labangso thekdun long? Labang ke arni sam 5:30 baji apor pen lo. Oh, laso phurui kopi aphurui lo? Labang ke phurui abang ke ruiphe. Ruiphe. Ruiphe si nangpatheklonglo, charchulo kachelem lo he. Oh, kothek bak thepo? Lake penang nangthelo. Nujok, hem anujok athek thek. Athek thek ke dolo. Dolo di. Aphi abang ke anke lahai dawai pini charchu pen, ijon aphan archupo, joilutpo. Anke ako dawai kiri dam iphan abang nangsap kangvotpo. Anke ako chiri dam thulipo, laso dawai pot van thupo, ako laphan pipo, pareng thupo. Ako laphan ipai, ako la pulipo, ako la dawai en dam iphan ipai, ako archu thulipo, joi thulutlipo, ako iphan ibang nangpapho ponpo. Anke ako dun thulipo, laso abap si nangpachinidun nang pu hisap lo. Anke labang ke, aphi abang ke, anke dawai kote sop nangthan laplo. Anke aphi abang ke adawai ta nanglodunlo, chevandetlo. Abang ke tovar beng along anta dawai abang isivet milai hoi ason mandetlo. Ke halaso nanglodun adawai apot abang ke thiroralo, avedetlo hala abang ke. Tame adawai abang ke la solom dothu ulo non thu ke or or le dam ta dokoklo. Labang ke non abang ke keso ta penang langlo. Keso ta pine phurui karchu tangho, bang aram tangho. Pine ingthum karpong lahai an tame langdun iklaplo. Oh. Ladak labangso ase alongsi do iklaplo. So ase alongsi do iklaplo. Methang kor tame lo. Komat ma aphansi nangli la phurui karchu pen kepame, amen nangthandun tha arong? Lake dak Tibok hetlo, Bihari arong ta dolo, anke dak Longit ta dolo, anke pu Jengkhana ta dolo, dak Chichom arong ta dolo, Langparpan ta dolo. Kopi pi aphurui lo karchu ke lake? Ruiphe ta do, ruiphe vuru ta do, oi ruingku ta do, ruithai ta do, lahai si archulo he. India along, India det gelo Karbi Anglong sitame penang an di non barla apor, barikha apor pute di phurui kekar apor pupu abang. Ke laso apor ahut pute penang an lapuson alam ke-arjudun longlong. Nangli kelang atum an keme sonsi chetheklong? Keme si chetheklong lang non nangko abang ke. Oh. Non nangko abang ke kepidun an ta melap saide lang. Oh. Bang atum majok ta nangchini vangve ajoine pensi nanghumri thekthedetlo he. Non nanglitum aphan ta, nanglitum non ason nangchihumri theklo, neli ta nangchirudun thulo labang ke. Laso, non nangli kopi pi aphurui si kenem neplo jasemet ke? Neli ke la ruiphe, lahai ruiphe vuru, lahai ansi nepbom lang he. Oh. Tame ruipi nepne, ruichehe nepne lapuson ni abang ke ot-e. Oh. La mame hem jongsi phurui pine theklonglok, ruiphe theklonglok ba phurui ketuk along punon mate bedroom along punon te nangliphan nanghang te nangli damdam? Dam pu dambomlo, dambomlo pine arnam men si enponpo. Dak pen puja chikhuri ponpo lapusi klemponbom ajalo. Oh. Ante, nangliphan dangbom alom, pi aphurui tong nangli ke-ot ahut te nangliphan nangkarchu pusi arjulong? Labang ke pine bang ahem si kelut le he. Ban aphurui puri chitlo. Ajo pen ta imang chechinilo he. Acha. Labang si ajo pen imang chechini si. Hem asor aphan si dawai chethan kanglo. Dawai chethan kang si ne 9:30 kalite 10 baji si phui pojalo. Lasi kephu ta 10:30 apor si kephulo. Lasi hadak Diphu civil si nangkepon dak sajon, ik sajon si nangkepon he. Lasi gari pen nangponlo, ho Diphu nangponlo. Lasi pulo ben bang cherap chiri pen hem asor ta dawai vanlo. Pu pen amatsi thurlo. Ke la-an pen man ke hem chevanlo, la-an pen akekang an bang ke inye si chepame ponbomlo he. Bang doctor atum bang ke un-elo. Puja si bihere adim nangbikok ajalo. Te la non aphi ke lason alam ke avelo bo? Ave. Non bang ke avelang. Avelang. Nangli hala biji en pin pensi nangli kemelo bo? Kemelo. Biji ta bang nangpi pu tame si thekdundedetlo he. Oh. Tame aphi an bang ke ihut chevang ahut an bang ke labang thangthu thedetlo. Oh, konatlo nangliphan nangkekor? Dak neli ri along. Kopi aphurui lo ke? Tin kebura aphurui. Oh, lalo, lalo. Dak along ke kopi aphurui lo ke-ongnei ke Karbi Anglong? Ruiphe ongneilo, ruiphe liting. Oh. Ke ruiphe vuru. Oh. La dui jat bang dopik. Dopik di. Oh. Te non amat ke nangli ketheklong phurui angbong kehai-nei kopi aphurui lo? Labang ke ini ke kehai-nei mane la ke ruiphe lo he. Ruiphe ta ruiphe vuru atum bang. Oh. Latum bang ke, kepar atum, latum bang ke haichet. Oh. La ruiphe ke-ik atum bang, latum bang ke pining pinung chetongte, pinang pinung archuche. Oh. Halatum bang ke archu jai? Halatum bang ke archudet. Oh. Ruiphe ke-ik atum aliting atum bang ke latum pinang pinung karchu pu arjulong o-e. Oh. Te la phurui ke kechanpo, mane phurui kekar la komantu chiklo klo lo jasemet? La ke la non kebon kakhuli do, non bang ke kakhuli lo he. Non bang ke la, latum ta la chehang sangman phurui kehai apor pu, latum ta kilo apor lo non bang ke. Te la methang kekor pini ke konat pensi nangli la kirim dun-iklo? La ta ladak lo, so dawai pen masi sulidetlo. Oh. Phurui kor punoi, meng alu kekor punoi labang ke dak pen masi sulipondetlo inye. Te la guruman, jongsi mame, kosonlo, jongsi se nangchelang pute guruman ko-anlo pini? Neli hang longle phu lake. Oh. Hanglongle. Lake hanglongle, maturu ke hanglong ke duhu, machis, kuvi, bikron. Chanda abang ke hanglongle abang ning rengno rengme lapusi chu-en unbom. Ta nangli nang la nangpino pu ke hanglongle lo. Hanglongle. Nangliphan aning nang arongpik lason dolo ma nangli mame aphan phurui karchu pen kerap? Dolo. Lake ho jengkha. Bang nangchethondun, nangchevandun. Pini lo paka lo ho pu pen ke penang poisa ta nanglodunlo. Komat ahem lo? Bang akhei atum ahem. Penang laso kenep pen lahai dawai kepidun pen penang arong lelo. Aphrang aningkan ta ekbar ke la non ason thakthak mobile along ason uthai po pali ya do mati. Amatsi inut banghini atum nangchinibom van. Si nangli kopi aphurui lo kenep ke? Lake ruiphe, ruiphe lo tame ruiphe ta latum abang le belek ajat. Ruiphe phalang pini koson meyong ti. Ruithok ang ma? Ruithok ang ta belek akethe ajat ba. Ruiphe ta jat jat do mati. Te la dawai ke la, nahok ta long ma la bari bit? Nahok ta long, dawai abang ke lake bari along ta do. Nahok le dam ta do, Diphu le dam ta do, Manja le dam ta do, ali along an ta do la. Monit atum chinine si dawai kali pu aphan chot ke. Dawai abang ke nahok ta do. Te non amat ke nangli labangso arnam ardom bom pulote koson nangli ke, mane jasemet mondir pine dolo ma? Mondir ke avelang. Chikim thekthedetlo. Chikim thekthedetlo mondir abang ke he. Chikimji pu abang nangkimoi puloklo. Kaita aphrang ke ladak lo, panong ke ladak lo, daksi phurui kevang vanglo, daksi kedom domlo, daksi aso pati lo, aso vangbom ajat dolo he. Non mehet ta chevang lang. Mehet penang opor chevang ma ko chedam thuji lo. Te nangli nepji pute koson lo lake? Amen ke. Lake amen ya avelo. La phu aphan, o phu nangser nanglek nangpitha neta orlang phu aphan chal. Lason lo di. Phu atum, phu siba aser alek lo mate. Lasi laso chipu nangpo ja nangpo lasi. Odun bom he. Ante phu nangli ke la kerengji aphan ke pilo nangli hem nangli rit osomar bang ko-an nangli? Neli ke chethan lote tumui si thang la he. Aphrang ove pen abang ke bang phli lo. Pinso banghini arloso banghini. Te halatum ke non ke? Non latum abang Diphu si dolo, apai along si chedun lap lo. Te non pen kechepachor? Non abang ke Rongpharpi, dak Birik Timung arong pen. Osomar bang ko-an? Inut avelang. Osomar inut avelang non abang ke. Te la nangli kedo ke lake sorkar pen nangpi ahem lo ma? Kalang lo. Meri hing pine do ma? Neli endundelang. Solar si. Sorkar pen pine nangli la-an ke klem pon mepik alam lo, athema nangli penang an phurui karchu atum aphan punon, nangli la methan ingcham kekor punon, la penang an nangli pamedunlo pulote, sorkar pen pame kopine arleng kethe atum pen pine kerap longlo ma phu? Avelang. Non ko avelang. Non ko ajat ta avelang. Pine mondir kekim pine aphan sikai si hini pu nangcherapdun? Avelang, lahai ta avelang. Neli ke chipu bom le he lasi mondir hum bak solar pine lahai le nangpi an ta nangkeraplo, puja si chiningriji puja lo. Penang an atum ke nangliphan lason ta nangpupu, mane hor kangri kangkrang ajoine tong phurui lem tapret pu tang na tin bang adudu ma? Ajahak atum nangkipu ason do. Lasi to la-an hai pulote nangtum ta horjun ra othap si kipu thulo. Komat atum lo ke rong si tong nangliphan nangpupu? La rong berong thak atum si pu nangpu le he. Nangtum ta hai pute horjun pame ra nangtum ta othap si kipu lo. Ruiphe ruithok ang o lemtha pulo. Lemtha, ne ateng othap. Puja lo. Labang. Pilo ante nangli non council li chari bom CM aphan, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, pine nangli ning eklong pen pine akerap chohang? Neli ke la-an la sir atum le nanghon pulote. La mondir aphan pen la solar lahai hem asabak nangpite pulo chiningriji puja le he. Lalo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipudamji kang di, kipudam kangtung abang lalo alangli koson pen lone, sitame hako pen ta ilitum arjudun longbomlo abang kobiraj pupu. Lason thakthak si Karbi akobiraj lo alangli sitame. Athema ilitum Karbi Anglong chot kalilo, nahok sitame ilitum jasemet barla apor lo pulote phurui karchu pen penang an atum apran dam abang dolo. Mame ke amek janglot ahut ta musri arlo lutdun chok. Konane barso barpi ajo jirlo kedam ahut sak kekpo archu jok pen lason dolo. Nelitum la, neli jirpo mata dolo Dhoneswar Terang alangli ta an kecho dining table along an kecho amat akeng along mane ruiphe archu jok. Amatsi alangli tame apran dam nangjuilo. Lason thakthak si penang an atum dolo. Sitame menmen tongsekot ke hospital dam pen lason a vaccine kelong damde di laso ajoine pen penang an mane apran kedam ason dolo. Si lason akobiraj jongsi ilitum society aphan jongsi Karbi Anglong, Karbi akhei apharman jongsi lason kobiraj do pulote ilitum ta akacherapdun akenangsot athema phurui ke nangchanbomji pen ako barla apor lo pulote phurui kechan apor pen monit monor atum ta arnivang si habit kepan, hemrit ta kechikim, lasonsi anke phurui ta nangchanbom ke so lala phurui pen monit labangso ahonggat mote laso incident pen penang an apran sitame aningkanvang ta damlo. Lasi alangli keklem abang mepiklo, alangli koson pen ane abor kelonglo pusi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame hokponlo. Si pini abang alangli hem vangsi pini alangli pen chingki chethan padolo. Pen alangli a-video sitame penang an viral lo, nelitum akorte neli bonglo Chesong Teron alangli si labangso video Facebook along upload amatsi nelitum aphan ta nang-tag ponlo Karbi Anglong Live aphan sitame. Si nelitum sitame alangli hem, alangli alam mo chini kangtungsi ground report ke-enji aphansi pini alangli hemtun an vanglo. Pen alangli pen chingki chethan pen nelitum ahokpet abirta Karbi Anglong Live ke ala rat kelangver atum aphan sitame nelitum pachiniji aphansi nelitum pini Karbi Anglong Live pen sitame alangli nanghumrilo. Pen alangli aphan sitame ansose klem me dam me lapen alanglitum Terang hem anokhum do-an aphan sitame phumen phulok achethe pading lonang, lapen alanglitum ahem arit ansose di, nangliphan sitame arnam ahirjume pajirjulo. Si nangli kejutsi Karbi Anglong arat aphan ning aklong pen kopilo pu kangtung? Labang ke kanghonsi la non ason pini pulote labang ke arjulong lapte lengdunpo he. Labang sob aphan ta la. Lahai abang ke kepho atum an aphrang pen ke lahai ke chini vangvedet mati. Non abang ke nangchinibomlo, nanghumri abang penang dolo non abang ke. Lasi aphrang pen lason nangchini abang do pini pu asonte keso atum ta la-an edei pulo. Nangli chethan kong nodak pu mati di. Ke chethan kong he nodaklo, lasi pachini nang pusi aphrang aningkan ta neli ekbar pilo. Lasi ladak, lata pithulo ako lapen ta monit atum penang chinilo lapen ta ako arjuthu longbom an yom mandel he. Lasi ako non next ta anisi het ta lata ako cheputhai thu ajatlo. Monit atum ansose nangchinine lang te pachini nang pu ajatlo. Non ason nanglitum ason kevang pini pu abang ke pini hano first lo. First lo di. Nangchorolo nanglitum aphan ta. Oh, ita. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame jongsi mame jongsi phurui karchu pen lapuson incident dokok pulote tongsekot ladak Langbung di? Langsun Terang. Oh, Langsun Terang arong dak Volongkom Aji mate dak Rongnogor le chinilo pulote neli men ke la-an chethang un-e. Phurui hem nalo pute sob ta nangchinilo. Oh, phurui hem pu nang. Lalo, lasi nangtum jongsi mame arong jongsi lapuson lam kedokok mate lason akesung dokok pute alangli along nanghumri iknon.